Қызметіне кіріспей жатып, басы бәлеге қалды. Алматы облысының бас санитар дәрігері болып, кеше ғана тағайындалған Ерғали Сыдымановқа қатысты тәртіптік іс қозғалды. Мемлекеттік қызмет істері агенттігі оның тұрғындармен кездескен видеосын мұқият қарап, лауазымды тұлғаның әрекетін әдеп кодексіне сәйкес келмейді деп бағалады. Енді бұл мәселе тиісті шара қолдану үшін әдеп жөніндегі кеңесте қаралады. Бұған қоса Денсаулық сақтау министрлігі де қазір қызметтік тексеру жүргізуде. Денсаулық сақтау министрі интернетте және бұқаралық ақпарат құралдарында жарияланған видеоны зерттеді. Ол азаматтардың ренішіне түсіністікпен қарап, мұндай әрекет мемлекеттік қызметшіге лайықсыз деп есептейді. Осы орайда Алексей Цой Алматы облысының бас санитарлық дәрігеріне қатысты қызметтік тексеруді бастауды тапсырды. Бағдат Қожахметов тексерудің қорытындысы туралы министрліктің әлеуметтік желідегі ресми аккаунттарында хабарланатын атап өтті. Еске сала кетсек, Алматы облысының бас санитар дәрігері Ерғали Сыдыманов алғашқы жұмыс күнінде Талдықорған халқымен ерегесіп қалған болатын. Көптің алдында өзін таныстырып, сөз сөйлегеннен кейін ол жиналғандармен бетпе-бет сөйлеспек болған. Кенет ашулы халықпен ерегесіп, оған мен сізге қызмет етпеймін, басымды қатырмаңдар деген сынды сөздер айтқан. Сол сәтін тұрғындар видеоға түсіріп, әлеуметтік желіге таратып жіберген. Все, я тебя обслуживать не буду. Ну так мы и говорим, в принципе. Ну, ну, вот если так все будем работать, то давно вот болезнь заведет. Я понимаю, надо кормить детей туда-сюда. Кредиты есть, он наверное, ну, будет. Бывает такое? Не бывает такое. Бывает. Не договаривались, время. Ты же дома будешь сидеть, будешь кормить кого-то. Вам позвонили 5 часов. Хорошо, поедет, приду. Что у меня этот? Значит, я что, первый год здесь этот? Ну, вы тоже с людьми сталкиваетесь. Все нормально. Если нужно, вы организуете. Я вам же говорю, выход такой. Да, что там проблему понятно. Строите? Ждем 17. Что, давайте мне голову не морочите, работать надо. А это можно вопрос? Да, а ты что снимаешь? Вот, вот так и потом начинается. Ты меня снимаешь, что ли? Да. Айта кетейік, бұған дейін Ерғали Сыдыманов Маңғыстау облысының бас санитарлық дәрігері қызметін атқарған.